Dzisiaj przyjechaliśmy nad jezioro Lubowic, dlatego że odbywa się tutaj Sobótka, noc chwały. Byliśmy na spacerze i zbieraliśmy zioła i będziemy tworzyć smużki, aby później smużyć. W tle kobiety, które już właśnie ze mną i kolejna grupa, która ze mną wróciła, aby tą taką szczególną noc przesilenia letniego zrobić magiczne snużki. Cause we're young